Hello guys, oro hinkhe chwng hangrai ni awang khaina bagwi omo khe awang bangwi ni gajor nakha tei narikra, hinkhe oro khe awang khaina bagwi narikra kon rijak, hinkhe oro hinkhe suji, hinkhe oro hinkhe badam tei moida, hinkhe so oro hinkhe eko chini kismis rok tei kaisa tongmaliya. Hinkhe norok nukmani naitongnai video no chesajak hinkhe so eko oro hinkhe awang tei kaisa khaina bagwi tei ang ani extra omo khe awang bangwi ni bagwi gajor bai wngkha narikra, hinkhe oro hinkhe badam. Badam bo tei kaisa kasko badam se maliya, tei se mansi hinkhe tei kaisa kismis maliya. Oro hinkhe eko gajor badam khe khajak hinkhe so oro bai awang khaphuru ma lalai sinai hinkhe ani awang bagwi ready wngnai. Hangrai ni awang. Hangrai ni awang mo hinkhe guriya ni awang khaitong, guriya ni awang. Eko thapa rijak, thapa. Aswk sikon suk hangrai ni awang. Ani khe awang se khaiya kumo hinkhe chini mani khe kisa. Eko guys, nokno je samani ang vlog o, eko badam gwnang hini khe mani kiting kiting se khasio. Ani ang kiting kiting badam rw hi. Amswk khai ko hwnkhe tei oro aswk khai tongo, hwnkhe tei oro hwnkhe. Oro hwnkhe muisung no aswk khe rwnai, oro hwnkhe. Oro hwnkhe oro hwnkhe ang bai milok songna bagwi ko milok songwi tongo. So, oro hinkhe tei kaisa bai milok mui songwi tongo, norok nukmankha nai oro, bai mui hinkhe ang hinkhe yango songwi tongo, ma hinkhe yango awang khaina bagwi jugalwi tongo, so ang khe yang mui nai tongo, hinkhe oro hinkhe nukmankha norok oro gajor rok, badam rok tei kismis rok, hinkhe tei bebak no nukha na amo hinkhe awang bangwi khaina bagwi, mane awang bangwi o mix khe rinai haching rok tei narikra rok tei oro bebak no rinai chwng hinkhe mane taklai bosor hinkhe omo hai khainai ta chwng to. Agi rogo khe tamo bai khaio, haphano aswk kom ta, hwnkhe takhale hwnkhe kisa kwbang kheno khaisinai hinwi yango hwnkhe ma mix khai tongo, hwnkhe norok nai tongdi, ang norokno je phurung mansa phurungnai, tangwi hwnkha hwnkhe ang voice over ma khaikha oro hwnkhe, oro hwnkhe mane do voice recording ma khaikha oro hwnkhe aswk khorang paiya chikon chikon mo hwnkhe ang chana hinwi chasukha o angul kohoino chana hinwi chasukha yango hwnkhe ma mix khai tongo hwnkhe. Obo twi hai jora rok no mano bo nango, tangwi hwnkhe kwthang tongwi se chwng omo hai hangrai rok teisa manjago. Hwnkhe nai tongdi norok teisa, hwnkhe tabuk hwnkhe chwng eko oro lairu rok bebak no sui nai akoi hui bo paikha, hwnkhe tabuk hwnkhe chwng dul sinai. Tabuk hwnkhe nokno ang dulma phuruk sinai, finally ani duli paikha, tabuk hwnkhe rungna simi baki, hwnkhe ang bo tini no first time dul jago, hwnkhe norok nai tongdi, teisa norok bai malainai video o. So norok oro hwnkhe to nukmankha nai oro hwnkhe sinjo rok swnam laikha chwng, sarikni picnic chalaimani chamin rok ta hwnkhe oro hwnkhe chwng picnic chalaina bagwi khoroksani friend ni nogo ta hwnkhe so norok no ang puila se phunukmaliya songma rok video mane story phunuk thangbai kha phunuk aboni bagwi video khaimaliya so chwng picnic chama hwnkhe to eko chamin tei sinjo rok tei toktwi rok. Tei kunu to kwrwi tok bahan to maliya chwng, aboni bagwi eko sinjo rok bwswk chalai sinai ta chwng borok pach jona se hinkhe. So norokno ang puila se video phurung maliya hinkhe ordek mordek se phurung mansio. Oro hinkhe chwng picnic chana bagwi eko nahalaikha pach jona toktwi bo nukkhana. Hinkhe so norok bai teisa kwtal video o malainai hinkhe norok naisingwi tongdi.